Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji tu bishi mon dukh la kotha apni khan opor te pohonchai di ase. First te moi request kuri ase, please pra etu video para tak share kurina madad kuri dibi de koina moi la viewers khan kiman etu video ke sai ase, etu khan te etu janai di ase. Thumbnail te sai na aha nisna, kali tu Saturday ase, apni khan bi jani ase, Chumukedima te Saturday bazar. Tate moi la sadi etu ke shopping karne ahi kena scooty tu bahar te, mane side te parking jaga te, bhal jaga te lock kurina rakhi dishe koi. Chor manu khan iman smart ase, expert ase, apni khan bi jani ase ki Dimapur side te kinika chor manu khan log pai, kinika kurina etu lock kura tu khuli di kena loi kena scooty loi jaise. Enika kurina shopping kurina sabji uji khan, saman khan sob loi kena pukhi na ola time te scooty tu pa nai. Bishi mon dukh situation aro tai khan tu mane scooty pra aha manu khan tu thing pra tai khan la ghor te bishi mon dukh kurina khora la khobor paise. Etu karne please pra moi apni khan ke screen te display kuri di ase, etu scooty number aro color khan, back side, front side pura apni khan ke dikhai di ase. Etu number dikhise koile aro engine la number khan tak bi moi screen te paste kuri di ase. Please pra alag alag jaga te bishi dur te najabo, moikhan osor te thakibo. Moikhan bi para tak FIR khan launch kuri ase, police la gate khan te sob te information to pass kuri dise aro alag alag channel te. Etia chor manu khan bi bishi smart hoi ase aro ajikali etu opor te bishi fast pra jabole moikhan ek bar te capture kurile jaga te hoi jaise ki social media to bishi important role play kuri ase. Etu karne please pra apni khan etu video share kuri kena aro paise koile etu contact number moi screen te kuntu number di ase, etu laga number te please pra call kuri na moikhan ke janai dibi na koina apni khan ke janai di ase. Aro kunba pai kena moikhan ke contact kuri dise, pai dise, etu manu ke to handsomely reward dibo koina malik khan pra koa la kotha bi apni khan opor te janai di ase. Aro this time to bishi serious matter te loi ase ki moi la circle friends khan laga bike khan one after another ena round kurina hari na aise. Etu bi moi la bishi best friend ekta ase, apni khan video ke bi dikhi thaka la friend ekta asile. Etu scooty harai kena bishi mon dukh te ase. Moikhan sob manu, bhal manu khan please pra share kuri kena aro dikha jaga te etu nisna color dikhise koile aro number to apni khan ke dia nisna enika ase. Aro workshop te kunuba jaga te etu change kurile ki ki aise koile engine number to enika ase koina apni khan opor te pura screen te display kuri di ase. Please pra share kurina madad kuri dibi. Pa manu ke handsomely reward dibo age te koa nisna koina moi etu janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.